Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cancing Nyak Babe balik lagi nih di Tanah Abang Media. Hari ini hari Minggu. Cuman acaranya sih sebenarnya dari kemarin. Jadi hari Minggu ini tanggal 13 November ada acara nih di daerah Petamburan nih ya. Ada pagelaran seni budaya Betawi berbasis komunitas DKI di DKI Jakarta. Nah, ada banyak sih acaranya. Dari kemarin tuh dari Sabtu sampai Minggu, mulainya dari pagi sih ya sampai malam. Nah, nggak usah lama-lama, kita mau langsung ngobrol sama ketua panitianya nih. Bukan ketua panitia, apa dong? Seksi repot. Wah, seksi ujak ijik kayaknya nih. Ya udah, langsung aja ya kita tanya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suara ente pelan amat kayak belum makan. Kencengan dong. Belum sarapan. Oke, abang siapa nih, Bang? Abang Aris. Abang Aris. Biasa dipanggil Aba Aris. Abah Aris. Kenapa dipanggil Abah? Emang udah tua? Anak, bahasain anak. Ah. Iya, lanjut. Abah Aris, abang aja ya. Di sini jadi apa nih? Saya jadi seksi repot. Seksi repot. Pokoknya kemana aja dah yang bikin repot-repot ya saya dah. Oh, yes, mantap. Bang, ini acaranya dari kapan nih, Bang? Sampai kapan? Dari Sabtu sampai Minggu. 2 hari. 2 hari. Ada apa aja sih di dalamnya? Kemarin kita ada acara kreo. Koreo, Koreografi. Koreo. Koreo dah tuh. Ini keserimpet kumis kita ngomong. Lanjut. Koreo silat. Ah, dari perguruan mana aja banyak ya? Banyak. Di Tanah Abang. Enggak, sepetamburan. Sepetamburan. Iya. Oh, sepetamburan. Kalau sampai banyak ya. se-Tanah Abang mau rame, Loh, lebih rame oke. lagi. 4 hari 4 malam kali ya? Bisa jadi. Dirinya juga gemeteran. Iya, panitia diri pada gemeteran. Iya, jadi cuma 2 hari nih, Bang ya? 2 hari aja udah cukup, untuk udah banyak. Udah banyak, udah kumuh ya. Alhamdulillah. Terus ini bakalan jadi rutin apa gimana nih, Bang? Kalau acaranya ini udah lumayan sukses sih kalau kita bilang kan. Nanti kalau kedepannya bakalan ada lagi. Insya Allah ya. Insya Allah. Semoga pandemi juga udah kelar deh ya. Benar, benar, benar. Tapi mantep juga nih Abang Po semuanya ini. Di sini juga teman-teman prokesnya ketat banget gitu kan. Pada cuci tangan, Ada cuci tangan, pada pakai masker, tetep ya prokesnya dong. Pakai apa itu? Cuci tangan ini kan bahasanya apa itu? Hand sanitizer. Oh iya itu. Oh, itu tetesin di mata ya. Enggak, di kumis. Sedep deh wangi itu ya kan. Yang bau keteknya kecium tuh, Bang. Iya. Nah, ini Bang terakhir nih Bang sebelum kita odean. Acara ini didukung sama siapa aja nih? Oh, kita di sini banyak juga sih, Bang, lumayan, Banyak ya, Bang. alhamdulillah ya. Alhamdulillah ada Jarum Super, ada Indonesian Power dari PLN juga, dari Blue Sky Blue Sky apaan? Hotel. Wih, terus ada apa lagi, Bang? Ente kok nyontek? Nyontek dikit, Bang, lirik ya kan, yang dipasang apa kagak nih gitu. Takutnya ntar kita diomelin ya kan. DKI juga ada ya? Dinas Kebudayaan, itu ada KAI. Iya. Sama Pemprov DKI Jakarta juga. Bener, dong ada ya. Pemprovnya juga. Siap. Oke deh. Lanjut ya, Bang. Thank you ya, Bang ya. Siap, terima kasih. Ya udah gitu aja. Cancingnya Babe, alhamdulillah nih acaranya seru. Ah, nanti lihat deh ada liputan juga di sini nih, Betul. Bang. Ya. Jadi gitu aja ya dari Siap. kita. Ah, tetap ikutin kita. Terima kasih buat hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.